Masih berikutnya, saudara, seorang bocah asal Tiongkok tersangkut di tengah permainan Flying Fox di Nusa Penida, Bali. Wahana permainan ini sempat ditutup dan pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan. What happened? It's stuck there? Yeah, she's stuck. But she's not afraid, apparently. Lewat rekaman video amatir, terlihat seorang wisatawan terhenti saat meluncur bermain wahana Flying Fox di kawasan Pantai Diamond, Nusa Penida, Bali. Menurut Polsek Nusa Penida, wisatawan tersebut merupakan anak berusia 11 tahun asal Tiongkok yang tersangkut akibat embusan angin yang menahan laju anak meluncur. Pihak Pol PP telah menutup wahana itu. Wisatawan berhasil turun dari wahana setelah menggoyangkan badan melawan embusan angin. Berat badannya yang cukup ringan, ya karena itu dia mengalami kendala tersendat kurang lebih 3 menit. Kemudian dipandu oleh operator Flying Fox itu untuk dia melakukan gerak-gerak badan atau menggoyang-goyangkan badan sehingga Flying Fox itu bisa berjalan dengan normal kembali.